TBCA wui Executive Secretary, Reverend Doctor Mathotmi, kala ali ngayurrāda khalei colleagues, PNCF wui President sāda khalei Ojā Leishi, TBCA wui eina rāda khalei Pastor bing, UPC Mother Church wui eina rāda khaleiya mi nganingbing, PNCF wui eina rāda khaleiya Church wui Pastor bing, UPC wui yola sāda rāzangda khaleiya saikora, invitees sāda rāda khaleiya saikora, kala church wui leikashiya member kachivali Jubilee wui ringkaphā phongkashok eina ngasoda salamla hāngchiphungserda lei. Khristawui mingli ringkaphā atam ngasāsei. Ithumna honchingchingda khaleiya Silver Jubilee hi rāzanghaire. Ara ithum seihā sāmamanlaga program hi singkaphok haire. Katonga, program katonga chingri eina vākupsangshap khavai ithum seihā sāsei. Hāngkahai thāda COVID-19 coronavirus hina zingkum khani postpone rara sākahaiya Silver Jubilee hi aja rāzangkahaine. Rāzangkahai hi eina ngasoda ithumwui ringkaphā hāngkhavai maleimane. Ithumwui wuklung ning tongda Varivarali masochikatda lei. Chieina ngasoda ara ithumwui sākhangayi ot akhava kathāda ringphāngasaksi khala kaji hi ithumwui khamataiya question akha sāda lei. Thāda sāda ithum wuklung ning phasā tongtingda prepare sāchaolaga ngarān kharā Jubilee hi ithumwui shitkasangli athei khamathei ngasālākra kaji hi leida lei. Ithum kachivana ringphāngarumsei, Varivarali masotmingarumsei kaji hi rimeikapta pongaiye. Mi chunglāk eina machihān sāmane, kha ithumwui kachihānli langmeikharda mi hi rāzanghaoda ringphānaiye, ningyāng ungnaiye. Akhama eina tangdala mi hi rāngarokra da leida lei. Mi kayākha rārāsāni khala, athumwui shongzāla khamahai ngasāranu. Ithum Jubilee hi rāzanghaokada, ithumwui theme, Jesus, the light of the world. Jishu hi okathuiwui kahorna, Jishu okathuiwui kahor kajiwui maramli ithum chukmajungarumra, khararchan pheingarumra. Hi UPC wui vang kathāda khangasun topic ngasāda leikhala kaji hi kachikathāna phaningda leilapai. UPC hiva hāngkahai thāda, church makada chikona ngarumda semkakā church ngasāhaoda, ithum thuklāk eina chukmajalaga, hipa hina chāmeithui kaji theme ngasāra da kapangkakhui theme topic akhane. Hāngkahai thāda, phungyar hi 1959 li leiphoke. 59 li haophoklaga 1996 eina tangda church mangavāla, church maleila okthuirā kasāne. Hiya zingkum kayākha khala jilaga 36 years. Zingkum 36 hi church mangavāla leikharāne, leikasāne. Chi atam chili spiritual darkness, manglāwui tangkhamang kaji hina romlaga okthui kasā atamne. Atam chitharan ina khararchan kateokha nganālaga, yangung yangkhavā atam tharan, atam akhali church maleikasā atamli, yaron ngalāwui mirin hi maphākhuila leisai. Naongarābingwui mirin hithāda leisai, maphākhuisāmana da kahāng atam tharan, khararnao akhana, naongarā machialu, ava avā eina tangdala maphākakhuina. Chi atamliva, tangmangting eina leikasāna da hānga. Kachangchangda, chi atamli, manglāwui tangkhamangwui mirinli okthuisāhaokada, lairik kathāda themwusi khala kajiwui, lairik kathāda tamkhuiwusi khala kajiwui katom khangarok, chiwui hotkhanāla maleikasāli tai. Naongarā kathāda nganaora kajila matheikasāli tai. Makaphā makhayā shuikhangashaiwui mirinla kathāda suitāngasaksi khala kajiwui idea la makhaleili tai. Kathāda mirin rasa sāra khala kajila matheila okthuikasā. Uncertain life. Hilāka kaji maphākakhui mirinli okthuikasāna. Hiwui mirin hi 36 years, one generation li langmeida okthuihai kasāna. Kha 1996 li UBC, Union Baptist Church Phungyar hi establish sālaga, 2022, 25 year hi kālaga, kashunglaga, aja zimiksho hi ithum Jubilee mayonda khaleina. Varivarāwui lumashan khami, Varivarāwui pāng, ithumwui tungli tāshungmida, ithum Jubilee hi khamayon samphanga. Hithāda UBC kaho hi maleisāsi kajiva, tangkhamang mirinli okthuida, Phungyar kaho hila, achālakhawui khararchanli samkaphang Sodom and Gomorrah kathā akha ngasāsāralapai kaji hi iningli rāzanglaga Vareli masot mida kachungkha ringphākhuiya kaji hi ina nathum saikorali pastor akha sāda rimeithuida tui hi phongshokna. Ara, Jishu Khristawui kahor hi samphanghaoda, Jishu Khristawui kahor hi samphanghaoda, ara Phungyar hiya ngateihāng kahaiya, kanmi kahaiya miyur akha thāda okthuida khaleina. Jishu Khristawui kahor samkaphang hi eina lairik kathem kachungkha shokhaowa. Hi sorda hāngkasang maningmana. Talent khalei yaron ngalā kachungkha shokta, khangateitei field li ot kachungkha sāzatda lei. Yaron ngalā aja khamathā manga. Mi kachungkha tui matui kathei, acham kaphā yaron ngalā kachungkha leida lei. Mishai mi khamangna, mishai mimang khangaiwui ning hi UBC li pemda lei. Phungyar kaho hi khali kasā maleimana. Khali kasā kateokhala maleilākmana. 97%, 97% yaron ngalā ari arai mashaimana, zam mamangmana. Ina pastor akha sāda thuikhayang atam tharan, Varivarāwui sokhami hiyākha leikasā kho. Hi kachiwui eina rāhao? Proho Jishu Khristawui kahorwui pangshap eina hithāda rākashokna. Chithāda sāda, aruiva church la hakmeithui kaji, haklāk kahaiya church akhala mathuisangda arui hi sākā mamanda lei. Office mei chuitāhailala, makaphā makhayāna sāshimitrada chuitāhailala, mathākhamei office semsanglaga leida lei. Tangkhul ramli academic doctorate pastor first UBC na nganaoda lei. Ina Tangkhul ramli, yaoung yaokhavā atamli, pastor bing chi, or kachikathā mibing chi, rālaga, na khi ot sāli khala, hithāda yangtālaga khangahānna. Khi ot sāli khala ojā, i UBC Phungyarli pastor sāda lei chiva, hithāda yangakha, ha! Khayākashi chi, khangachee chi. Yang? Kaphungtonli, konung akha leilaga, mi katongna ngashan khayang thāda, UBC hili ngashan yangda khaleina. Chuimeikap kachi, kaphungli pamda khalei. Masi panga panga kachi khiwui vang do, chuimeikap kachi, kaphungli pamkahaina. Ithum kazingramli nganai kahaida. Hāngkahai thāda, shimpam rālo miserlo. Varivarali nganailāk eina ithum pamngarumda, UBC kala Tangkhul semkā ngarumsa kachi hi ina nathumli hila phongshok khangaina. Thāda sāda, Varivarawui lukhamashan lungli 25 years kashunglaga Silver Jubilee khamayon samkaphang. Hiwui sokhami hi ithum phungkhuilaga, singlaga, mamalailākla Golden Jubilee la vāzangluisa kachi hi nathum saikorali, UBCN bingli ina pongaida, pongailāka. Ithum Golden Jubilee vāmayonluishitsa. Ithum khamasai eina mavāsa. Varivarawui, Proho Jishu Khristawui kahornao avava sāda vāzangluishitsa kachi hi ina phongshok khangaina. Hakkhameiya, mityang eina yangsa chihaiakha, Phungyar machilo. Tangkhul kaho hi, Varivarali theishingkakhui kaho hi maleimada, tangkhamangwui mirinli okthui kasāna. Kha, Varivarana lumashanmida, Varivarawui paokaphā unghāshoka, English nao akhana, unghākashok atam tharan, Proho Jishu Khristali khuisanglaga Vareshi ngasāhaowa. Hi Vareshi khangasā hiwui thiliva, Varivara Jishu Khristawui kahor samphangda, Jishu Khristawui kahor china ithumli kapmida, Tangkhul kahor yur hi khanuk shinung ungkahaila masā, ngasāmkahaila masāla mangā muivālaga, mina theikhamiya, kahaka yur tribe akha ngasai, ngasāhaowa. Hāngkahai thāda, kaphungtonli konung semkakahai thāda, yurchat kateina Tangkhulli ngashan kharā, ngashan khayang, Varivarali masot kachikat kachi hi leikasāna. Hi ithumwui pangshap eina sākakhui maningmana, Varivarawui tui fulfill kasā, Varivarawui tui ungkashokna kachiva, hāngkahai thāda, kahor kaho hiva lupna makhumpaimana da hāngkahai thāda, ithumna Khristawui kahor chi samphangkahai atam tharan, mi katongana Tangkhul yurli ngashan kharā chi kathei samphanga. Hithāda sāda, Tangkhul miyur kaho hi ngakhei khangkahai miyur akha ngasāhaowa. Varivarana somida, kachuiya thakli Tangkhulnaoli khangkāmi. Awo suisā kathā khipā leili do? Tribe khangateiwui miyurli, Manipurli, khipākha maleimana. Ojā Rishang kathā khipā lei do? Ithum ngashan vāsa. Khipākha maleimana, tribe khangateili. Yang? Doctor Jonathan Thumra, a kathā 35 years principal kasā college akhali khipā lei do? Khipākha maleimana, Tangkhulnao manga. Yang? Doctor Tuisem Shishak, a kathā khipā leilui do? Khipākha maleimana, Tangkhul maningla, a maningla. Khangatei kachungkhala leifa, shanvāsa jiakha, Tangkhulwui sokhami. Hiwui lungli, aruirui leida khalei, Reuben Mashangva Guru, a kathā khipā leili do? Maleilākmada. Varivarawui sokhamina. Pakmi mahong. Khipā leili do, yurzat kateili. Varivarāwui sokhamina wo. Ithum hi mashankhui theisi kajiva. Mashankhui theisi kajiva. Varivarāna maringphāmara. Varivarāwui sokhami hi kayākha hakmahā khala kaji hi. Hakmahālāka. Hi kachiwui eina kashok khala, kachiwui eina kharā khala jilaga, Jishu Khristana, "I am the light of the world." Okathuiwui kahorna da hāngkahai ungkashok, ungkashung. Hiwui eina Tangkhulnaowui mirinli yurzat kateina kathei samkaphangna. Ithum kahornao akha ngasāhaowa. Kahornao akha ngasāhaoda mi kateiwui alungli ngathum kapai maningthumana. Mi katongana theikakhui kathei ngasāhaowa. Tribe kachungkha, tribe kaikhana Tangkhulli respect sālāka. Tribe kaikhana Tangkhulli ngacheelāka. Khuksaolaga thir china ngacheena haida. Kaikhana ithumli ngashanlaga kakhayakla khayak china. Kaikhana ithumli ngashanlaga Varivarālila maso chikat china. Athum hi chang. And Vareshi makhaning Meitei mayangna Tangkhulli kathāda hāng. Maningmana Tangkhul hi kathāda hithāda chuikahai khala, kathāda vākahai khala, tribe kachungkha leilaga kathāda ashina ngakhei khang eina hithāda vākahai khala kaji hi athumnala khangachekna. Tangkhulwui shawl, ithumwui traditional dress, khipākhali compare sākapai maningmana. Ithumna, ithumwui ngashanwui dress sangkahaiwui kahān, chang, hiwui shine kasā, ngakhei khang eina akha khaleina. MBC li meeting vākausai da yurzat kateina khangazek. MBC li makāngaimana. Khiwui vang do, Tangkhulwui dress chi theilaga khayaki chi. Chithāda ngazekli de, yurzat kateina chang. Tangkhulwui dress theilaga ithum khayaki MBC li mavākāngaimana da, athum chi matuiyi chi. Chang. Tangkhul hiya achu kapai miyurna. Ithum langsohaosa kaji maningmana. Langsohaosa kaji maningmana. Chithāda sāda i Tangkhulnaona kaji hi kayākha ringkaphā do. Mi mangāli i Tangkhulnaona da kahāng hi kapaiwui hāngkhangai maningmana. Yang hāngngailāka. Meiteinaobingna Tangkhulnao hiva Meitei thāya. Nathum hiya Meitei, Meitei eina mangateimana, ngaraichaiya da kahāng khikha khalat do chi. Tangkhulva azak mathāi jidala, maningmala. Tangkhulwui azak khamathā. Varivarana sokhami hi azak eina tangdala ithumli sokhami kho. Ithum mamalaipaimana kaji hi ina nathumli phaningungngasakngai. Sanitation. Yang, hiwui maramlila yangsi jihaiakha, katei yurzatva town chiwui eina tāmaman, yang, hokpai, harpai, fupai, mipai, yang, chungmaman, makhaomaman, makhaomaman vāhaoda. Naoshinaobingna jiakha napkang, napkang, yang, katei, mikpai, mikpaina kapem, naoshinaona pem vākahaidala. Kha Tangkhul ramli chithāda vāyangna. Tāmaman, nganaimaman kachiwui tui maleimana. Ngaraichā eina vākahaina wo. Tangkhulwui mirin. Hi theilaga ringphāna jidala. Chieina, Tangkhulwui mishai mimang khangaiwui maram hi James Dhale, Reverend James Dhalena kahāng. Yurzat kateiva phazālaga, phazālaga, ojāne, han sangmige da, arui kapei eina jang, han sangmige, sangmige da hāngi chi. Ishi Tangkhulva chi mathāmana chi. Hānglaga, khup heisanglaga, cho, chaose ojā, da kahāng. Aya, ningyāng khaung, Tangkhulnao, Tangkhulnao sākhangai jihaoda. Ojā James Dhalenala jang. Chieina, Tangkhulwui tungli Varivarana sokhami, heiror khami hi, yurzat kachungkhalila, tribe kachungkhalila vāshung chaohaoda. Vākashungwui alungli, vākashungwui alungli, Maring, mataimeithuida, Maringnao hili vāshung. Maringnaoli Tangkhulwui sokhami vāzangda khalei hi maringnao, mi kachungkha Tangkhulwui aming kaphokte. Chang? Chieina Tangkhulwui aming kaphok hili kapai kapai aming, Somiwon kathā, Huimila kathā kaphok maningmanei. Saklāk kahaiya Sophayo kathā, Chirchomri kathā, Maphaileng kathā, chieina tangda phokda khalei dala. Chieina, miva, kateokha mangthung jihaiakha, kateokha manglaga, akui kateokha kāhaira jiakha English matuiphok haode. Maringnaova, kateokha mariphok haira jiakha Tangkhul tui matuiphok haide. Varivarāwui sokhami hi matakhake. Varivarāwui sokhami matakhake, ithum mamalaipaimanei kachi ina nathumli phongshokngaiye. Achālakha, Moseswui atam eina shānphoklaga Jishu Khristawui atam hi zingkum 2000 shikha. Hiwui lungli Varivarāna Israelnaoli leikashi hi hāngkhavai maleimanei. Chiwui chānjam sāda harvana harnaoli angachāng eina, angachāngwui azingli pamngasaklaga khanganao thāda chiwui chānjamli hāngda lei. Chithāda sāda, Varivarāna nganaokhami chiwui lungli Israel nation, yurjat kachi hi, kahaka yurjat akhala ngasālaga okthuihaowe. Chiwui lungli, Jishu Khrista kaho hila, Jihudinao akha sāda okathui hili chihokharāne. Varivarāwui sokhami, yang. Hakmahālāk kahaiya thotchan, thotchanlāke, okathuili maleiluiki kachi thotchanne. Yang, kha, chiyākha hakmahā yur chi naoda Proho Jishu Khristana Jerusalem zangukida kazat atam tharan, akhavaili kaphelaga, amathikli kaphelaga, "O Jerusalem, Jerusalem," da charatālaga chaphaode Jishu Khrista. Yang, hiwui kakhalatva, Varivarāna leishilāk eina nganaokhami yurjat chi Varivarāna yanglaga ningyāng maungthummanei. Varivarā ningyāng maungthummada, Proho Jishu Khrista ningyāng maungthummada, pāng khaveli shaolaga chappe. Chiwui thili khaleilaga Israel kaho yur hi, Jihudi kaho yur hi, okathui hili chayang eina okthuihaowe. Ngalei eina tangda saikhayang khayanglaga okthuiphokhaowe. Chithāda sāda Israelwui future hi mamathālākmade. Mamathālākmane, hānglākse chiakha. Varivarāna Tangkhulnaoli hoshoklaga aja rāshungda 120 years around kākahaine. 25 year kākashungwui phanitla mayonra da ithum sāda lei. Kasāngkha Varivarāna lumashanmida ithumli kahor samphang ngasaklaga, kahornao akha sālaga okthui ngasakta atam kasāngkha thuihaire. Atam hitharan, Proho Jishu Khristana ithumli yangrālaga, yangkharā atam tharan, a hi, ya ringkaphā Tangkhulnao chi, jiraka, "O Jerusalem, Jerusalem," da ana khaveli shaolaga kachap thāda, "O Tangkhulnao, Tangkhulnao," da chaprakhala ithum phaningse. Ana khangashan atam tharan, ningyāng ungraka, charatārakhala ithum phaningse. Thukmeida ithum phaningse. Tangkhul hi kāda khalei ka, tāda khalei do arui hi. Ithum phaningse. Yurjat kateina Tangkhulli leikashi hi maleithura. Thāhaiakha hi ithum kāda khalei kha, tāda khalei khala? Kathem thangkhamei, kachungkha, full stop sākahai thāda ngasāmda leihaowa. Chieina ina kasāikha phaninglaga, khayang atam tharan, Tangkhul kaho hi, hithāda kākasā chi, ara tāhaira, kaji hi iningli rāzanghaowa. Thāhaiakha, tāhaida leihaiakha, khipāwui khayon da? Church wui khayonla? Society wui khayonla? Ava avābingwui khayonla? Naongarābingwui khayonla? Khipāwui khayon ngasāhaoda Varivarāwui ningyāng makhung leihaokhala ithumwui tungli? Ithum phaningsa. Pilatena Jishu Khrista sāthatungki kaji atam tharan mi saikorawui mangāli, mi hipāwui ashee katā iwui khayon mazangmakho da pāng khangazip thāda, aja Tangkhulwui suitāda khalei, Tangkhul ngazansangda khalei hi, church na ithum khayon mazangmakho da pāng ngazipsaprala? Ithumwui society na ithumwui khayon mazangmakho da pāng ngazipsaprala? Ava avāngarāna ithumwui khayonla mazangmakho da pāng ngazipsaprala? Naongarā yaron ngalā saikorana ithumwui khayon mazangmana da ithum yamshaprala? Ithum kachivana yamda leihaiakha, Tangkhul khipā leida lei? Tangkhul kali vāhao? Maningmana. Ithum yamkapai maningmana. Na khaleiwui vang Tangkhul khaleina. I khaleiwui vang Tangkhul khaleina. Ithum khipākhala mayampaimana. Problem akha leida khalei hi, ithum ngazansangda khalei hi, hiwui problem hi, na iwui alungli lei. Na iwui alungli lei kaji hi, na i mayāphalungra. Na i mayāphalungra. Varivarana leishilāk eina nganaoda, chuikālāk, chuimaman, chuimamanda leikasā chi, aruiva nemta kahai hi, khiwui problem leihaokhala kaji hi, na iwui alungli problem leiphalunghaowa kajina. Khi problem do? Jishu Khristana, i okathuiwui kahorna kaji tuimang mahānghaimada. I okathuiwui kahorna kajimang mahāngmana. Ana hāngda khalei tuiva, "You are the light of the world." Ina okathuiwui kahor hithāda, nala okathuiwui kahor kho da hānghaida leida. Na kaji hi khipā do? Na okathuiwui kahorna da, na da hāngda khalei hi khipā do? Na kaji hi na maningla, i maningla katei maleimana. Jishu Khristana, na okathuiwui kahorna, i okathuina kahor, okathuiwui kahor kasā thāda, ara na iwui kashura ngasāhaokada, nala okathuiwui kahor ngasākahai kho, nala horlu, horchitheilu da hāngkahai. Ara, ithum ngahānsa. Na okathuiwui kahor ngasāda leika, mangasālikhala? Okathuiwui tangkhamang ngasāda leika, okathuiwui kahor ngasāda leikhala? Ithum ngahānsa. Problem chiva hina. Jishu Khristana, na okathuiwui kahor kho da ithumli chihoshok kahai, ithum hi kahor masāthumana, mangasāthumana. Tangkhamang thāda okthui kahaiwui vang eina, arui ithumwui situation hi nemta maman kahai thāda leikahaina. Tangkhulnao, Tangkhulnao kaji hi eina, pastor hipa hiva khapā jihaida, dala phaningda leira. UBC wui Silver Jubilee li khiwui vang Tangkhulnao jihaokhala dala matakhakta leira. UBC kaho hiva Tangkhul akai kathāna. Tangkhul akai kathā ngasāhaokada hina Tangkhulwui vang mamatuithuakha UBC wui mission fail sākahaina. Hāngda khalei thāda 29 churches na semkakā church na, ithum Tangkhul kasemli kazanga church na. Chiwui vang eina thuklāk eina chukmajalaga, Tangkhul katongawui chunna kapai topic hi phākhuilaga, aja zimiksho ina ngazanlāklala, nathum saikorali phongshokngai maram chi phonshoklaga, ithum Varivarali ning ngatei kapai leila, ning ngatei ngarumsa kaji hi iwui ningli leida, ajawui theme hi maikakhai kasāna. Ithumna khorumda khalei Varivara kaho hiva yur semkhamiya Varivarana kaji hi mamalaipaimana. Israel yurli mapung kaphā yur akha semkhamiya Varivara dei. Aja ithumna khorumda khaleiya Naga miyur semkhamiya Varivara dei. Nagawui alungli Tangkhul society, Tangkhul tribe semkhamiya Varivara dei. Hithāda sāda, Varivarana lumashanlāk eina Tangkhulnaoli kahor sang, Jishu Khristawui kahor samphang ngasakta 120 years lāngda ana hormilaga ithumli chuilāk eina khangkāmi kahai. Ara, ithumna kahor hi mangasāluihaiakha, Tangkhulwui future maleimana kaji hi aja ina hāngphat khangaina. Ithum tangmanghaiakha, Tangkhulwui future maleiluimakho. Tangkhul miyur kaho hi leisānika maleisānikhala matheimakho. Hi thuklāk kahai tuina. Okathui hili yurjat shimānkahai, yurjat shimānkahai, yurjat kateoteo kachungkha leidei. Mawukhanangnamla. Tangkhul kaho hila atam akhali, Tangkhul yurjat akha leisāya, shimānhaowa. Kayākha wukakhanang tui ngasāra khalei. Saikora hi, saikora hi, kachiwui eina shokra khala jilaga, na ina Proho Jishu Khristawui kahor samphanghailaga, tangkhamang mi akha sāda okthuihaiakha, ithum future maleimana kaji hi aja zimiksho ina hāngphat khangaina. Chithāda sāda, Silver Jubilee, UBC Silver Jubilee hili Jishu Khrista hi kahorna da ithumna khanganā samkaphang hi eina ngasoda, ithum kachiva hi kahornao sāhaosa. Jishu Khristana nala, na okathuiwui kahorna da hāngda lei, ithum kachiva kahornao sāsa. Kahornao sāda, ithumwui ningphanin hi mashungmeisa. Kahornao sāda, Varivarana matuingasakkhangai tui chi matuisa. Kahornao sāda, Varivarana sāngasakkhangai ot chi sāsa. Kahornao sāda, Varivarana ngavaingasakkhangaiya shanvai chonvai chi ngavaisa ithum. Kahornao sāda, Varivarana shaingasakkhangaiya kashak kazā chi shailaga okthuisa. Kahornao sāda, Varivarana leingasakkhangaiya acham chi, chili leilaga ithum okthuisa. Kahornao sāda, achei arei katheiya mi ngasāsa. Chithāhaiakha, Varivarana aruila ithumli khangkāmikida sakhana maleilākmana. Jishu Khristana, I okathuiwui kahorna da hāngda khalei hi, arui ithum kachiva kahornao, kahor samphanghaokada, ithum kachivala kahornao avava ngasākahaina. Ithum kahornao masāmada okthuida leihaiakha, aja zimiksho hila ithumwui vangva, Tangkhulwui vang, khalattawui vang, ning khangatei atamla ngasāsa kaji hi ina nathum saikorali vaokhamalanna, Varivarana somiranu. Ningshihaira.